Unit 4. Les voyages forment la jeunesse. Dialogue. Jean-Michel is an engineering student who has just passed his BTS, Brevet de Technicien Supérieur. He meets Monsieur Mercier, one of his former teachers. Listen to the recording of the dialogue twice and read it again another couple of times in preparation for the work that goes with it. Completing Comprehension 1 will make your understanding of the dialogue much easier. Bonjour Jean-Michel, comment vas-tu? Bonjour, Monsieur Mercier, ça va? Tu viens de finir tes examens, ça a marché? Pas mal, merci. Je viens d'avoir mes résultats. J'ai été reçu avec la mention bien. Félicitations! Et maintenant, qu'est-ce que tu vas faire? Je vais aller en Grande-Bretagne. Je vois, tu viens de travailler dur, alors tu vas prendre des vacances. Non, pas du tout. Je vais aller faire un stage là-bas. Je viens juste d'avoir un meeting avec le responsable des échanges européens du lycée. Il vient de me confirmer que j'ai une place. Je vais partir en septembre. Mais pourquoi veux-tu aller là-bas? Tu sais bien que les roast beef sont francophobes. On le dit, et je suis sûr que c'est pas vrai. Et de toute façon, je veux mettre toutes les chances de mon côté. Aujourd'hui, l'anglais est indispensable pour un businessman ou un technicien. C'est vrai, mais qu'est-ce que tu vas faire au juste? Je vais aller dans une université du nord de l'Angleterre où je vais suivre un cours intensif de 6 semaines pour perfectionner mon anglais général et technique et ma connaissance des institutions. Ensuite, je vais passer 6 mois, de janvier à juin, dans une entreprise britannique. C'est cool. Et c'est tes parents qui vont financer tes études? Non, ils n'ont rien à payer. Je viens d'obtenir une bourse régionale et c'est la communauté européenne qui va payer mes frais d'inscription dans le cadre d'un échange Socrates, un programme européen pour encourager la mobilité des jeunes dans la communauté et pour augmenter leurs chances de trouver un bon emploi à leur retour. Oui, je sais, mais dis-moi, ça va être difficile de trouver un stage en entreprise, non? Pas de problème, c'est les profs de l'université anglaise qui vont s'occuper de ça. Et tu vas être payé pendant ton stage? Au début, je vais pas gagner beaucoup, c'est sûr. Mais si je fais mes preuves, ça va probablement s'améliorer. De toute façon, j'aurai une autre corde à mon arc. Eh bien alors, bonne chance au pays du fair-play. Tu donneras mes amitiés à sa très gracieuse majesté, si tu la vois. Et j'espère que tu vas nous envoyer une ou deux cartes postales. Ok. Au revoir, Monsieur Mercier. Bon courage! Au fait, n'oublie pas ton parapluie! Now that you've completed Comprehension 1 and heard the dialogue between Monsieur Mercier and Jean-Michel, listen to it once again and note the French expressions that will enable you to answer the following questions. What expressions does Jean-Michel use to announce his examination results to his teacher? Je viens d'avoir mes résultats. J'ai été reçu avec la mention bien. What sentence indicates that the teacher has misunderstood Jean-Michel's travel plans to Britain? Je vois, tu viens de travailler dur, alors tu vas prendre des vacances. What expression does Jean-Michel use to set the record straight? Non, pas du tout. Je vais aller faire un stage là-bas. What statement from Jean-Michel indicates that he is definitely going to Britain? Je viens juste d'avoir un meeting avec le responsable des échanges européens du lycée. Il vient de me confirmer que j'ai une place. What sentence sums up Jean-Michel's reasons for wanting to spend a year in Britain? Aujourd'hui, l'anglais est indispensable pour un businessman ou un technicien. What sentence tells us the details of Jean-Michel's academic activities during the first part of his stay? Je vais aller dans une université du nord de l'Angleterre où je vais suivre un cours intensif de 6 semaines pour perfectionner mon anglais général et technique et ma connaissance des institutions. Which two sentences indicate that the financial burden of Jean-Michel's stay will not fall upon his parents? Non, ils n'ont rien à payer. Je viens d'obtenir une bourse régionale et c'est la communauté européenne qui va payer mes frais d'inscription dans le cadre d'un échange Socrates. What do you learn about the Socrates scheme? C'est
C'est un programme européen pour encourager la mobilité des jeunes dans la communauté et pour augmenter leurs chances de trouver un bon emploi à leur retour. What is the humorous but unlikely suggestion that the teacher makes about Jean-Michel and the Queen? Tu donneras mes amitiés à sa très gracieuse majesté si tu la vois. We're now going to make up a dialogue using some of the expressions we saw earlier. Please note that this exercise is not in the book. Imagine a conversation between two French students who meet at the end of the academic year. You're to play the part of both by giving the French expressions in the pause provided. In each case, the correct version will be given immediately after yours. The style used should be similar to that encountered in the teacher-student dialogue, and the tu form should also be used. Hello, how are you? Bonjour, ça va? Yes, fine. And you? Oui, ça va bien. Et toi? Not bad. I've finished my exams. Pas mal, j'ai fini mes examens. Was everything okay? Ça a marché? Yes, I've just had my results. I've passed. Oui, je viens juste d'avoir mes résultats. J'ai été reçue. Congratulations. What are you going to do now? Félicitations. Qu'est-ce que tu vas faire maintenant? I'm going to spend 3 months in New York in an American company. Je vais passer 3 mois à New York dans une entreprise américaine. Why do you want to go there? Do you have relatives in the United States? Pourquoi veux-tu aller là-bas? Tu as de la famille aux États-Unis? No, but I want to improve my English and increase my chances of getting a good job when I come back. Non, mais je veux perfectionner mon anglais et augmenter mes chances de trouver un bon emploi à mon retour. And are you going to be paid during the business placement? Et tu vas être payé pendant le stage? Yes. At the beginning I'm not going to earn a lot, but I'm going to work hard, and if I do well, things will get better. Oui, au début, je vais pas gagner beaucoup, mais je vais travailler dur et si je fais mes preuves, ça va s'améliorer. Well then, good luck. I hope you'll send us a postcard. Eh bien alors, bonne chance. J'espère que tu nous enverras une carte postale. No problem. Goodbye. Pas de problème. Au revoir.